Awle, KT channel panin ah a thakin ah muak kik leuleu i ngei le maw. Ina thuthak mahmah guaina om khong mawk ei. I pinu cinin ah Daw Aung San Suu Kyi pen suakta ding cih khat kigen mawk in ah, Kawl taden khawng ah zong kigen in ah, a takpi zong ahi ding zong um ngam kei phial hangin ahi hang kigen ahih ciang maw, a gen hi mai ni in. Ina bang om hiam cih leh a gen dan un ah, ni October kha tu kha hi pah bem maw, ni 29 ni ah suakta ding ci-in ah UN te le Kawlgam, tu laitak kumpi a kici galkap kumpite kihona nei uh hi cih tua thuthang khat hong om mawk ei guai. Ina tuni pen ni 2 hi ei maw. October kha ni 2 hi in ah, a takpi diam, a takpi kei diam cih bel a hun hong tun ciang kithei in cin ahi zongin ah, kei bangin ah kei mimal dan panin bel ahih leh um lian keng ahi hang kigen ahih teh a gen sawn hi mai le hang maw taw. Tua dan ci ni, Kawlpau a genna uh ngaisuk khawm pak ni maw tomno. အသက် 80 ကျော်အရွယ် ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်ကို ကုလသမဂ္ဂရဲ့ အထူးညှိနှိုင်းမှုနဲ့ မင်းအောင်လှိုင်တို့ဘက်က လွှတ်ပေးဖို့အတွက် သဘောတူညီလိုက်ပြီဖြစ်ကြောင်း ဒါ NUG အသိုင်းအဝိုင်းနဲ့ ဒါ ကုလသမဂ္ဂနဲ့ ဆက်စပ်တဲ့ အသိုင်းအဝိုင်းကနေပြီးတော့ မနေ့က တရားဝင်ကို ပြောကြားလာခဲ့တယ်ပေါ့နော်။ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည် ဒါ 10 လပိုင်း 29 ရက်နေ့မှာ လွှတ်ဖို့အတွက် လုံးဝကို သေချာသွားပြီဖြစ်ကြောင်း အတိအလင်းကို သူတို့ဘက်ကနေပြီးတော့ အာမခံလာခဲ့တယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်က Tua i zak dan hi in ah, thukimna ngah uh maw taw, lemsakna nei in ah galkap lamten zong lemsa hi cih tua i zak dan tek hi in ah, Kawlpau thei lo tam lo ding i ciang tua dan ci ni in. Ahi hangin ah hih tengah a ngaihsut huai khat om ai ve. Bang om hiam cih leh Daw Aung San Suu Kyi i pinu pen dam lo ahih cianga tua hanga hih dana vai a hawm phengphang uh a hiam maw te. A cidamna hoih lo cih pen nung deuh in ah media tuamtuam khawng ah kizai ven maw. A cidamna hoih lo, tua dan tua dan hi in ah, tua dan natna nei hi cih dan khawng kigen in ah, gamdang khawng ah zato kah ding khawng ah zong kingen ahi ve maw. Ahi hangin ah galkap lamte in ah phal lo. Ci zongin ah tua ciangin ah amau kimuang lel in ah ko mau mah in, hoihtakin kem nung ci zongin tua dan amau kimuanna khat om zong hi kha in cin ah. Tua hi cianga hih suahtak ding galkapte a lungkim uh pen amau khut sungah i pinu a sihsak khak ding uh dah a maw te. Tua dana amau in ah, a minsiat ding uh, minsiatsa banah a minsiat semsem ding uh pen dah ahih cianga tua hanga hih danin ah na hong sem uh ahi kha tam maw cih zong ngaihsut huai. Kawlpau in ah a genna uh themcik khat tomno ngaihsut kik pak ni aw. ဒီရက်ပိုင်းမှာ လုံးဝကို ကျန်းမာရေးအခြေအနေ ဆိုးရွားတဲ့ အနေအထားမျိုးတွေ online ပေါ်မှာ ပေါက်ကြားလာတယ်။ ဆိုတော့ မင်းအောင်လှိုင်တို့ကို တရုတ်ကနော် ကျွန်တော်တို့ အကြံပေးကြတာ ရှိပါတဲ့။ အခု ဟို တနိုင်ငံလုံးမှာ ဗုံးတွေပေါက်နေ၊ အထူးသဖြင့် ရန်ကုန်မြို့မှာ ဗုံးတွေပေါက်နေ။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ရွေးကောက်ပွဲမလိုလားဘူး၊ ရွေးကောက်ပွဲမဖြစ်ဖြစ်အောင်လုပ်မယ်၊ 12 လပိုင်းမှာ ပိုမိုပြီးတော့ ဖောက်ခွဲမယ်တဲ့ဗျာနော်။ မဲရုံတွေကို အကုန်လုံး ဖောက်ခွဲပြမယ်လို့ ဆိုထားတယ်။ ဆိုတော့ တရုတ်က အကြံပေးထားတာက ရွေးကောက်ပွဲကာလအတွင်းမှာသာလျှင်နော် ကျွန်တော်တို့ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်ကို လွှတ်ပေးမယ်ဆိုရင် လူထုရဲ့ စိတ်နေသဘောထား အာရုံက တစ်မျိုးတစ်ပုံ ပြောင်းလဲသွားနိုင်ပြီးတော့ သူတို့အနေနဲ့ ရွေးကောက်ပွဲကို ဆိုးဆိုးရွားရွား ဆက်ဆံမယ့် အနေအထားတွေကို ဟို တနည်းတစ်ပုံအားဖြင့် ဖြေလျှော့နိုင်မယ်ဆိုပြီးတော့ အကြံပေးထားရှိကြောင်း ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ ကြားရတယ်။ ဆိုတော့ စစ်ကောင်စီက ဒီအရာပေါ်မှာ သူတို့အနေနဲ့ တွက်ထားတဲ့ပုံလေး ရတယ်ပေါ့နော်။ အာရုံလွှဲတဲ့အခါမှာ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်က တကယ်ကိုမှ အရေးပါတယ်ဗျနော်။ ဆိုတော့ စစ်ကောင်စီအနေနဲ့ အခုလိုမျိုး သဘောတူညီလိုက်တာလည်း ဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဆက်စပ်ပြီး ကြည့်မယ်ဆိုရင် တော်လှန်ရေးနော်၊ တော်လှန်ရေး PDF တွေ ပြောတာ လုံးဝကို သူတို့က ပြောတဲ့အတိုင်း တကယ်ကို လုပ်နေပြီနော်။ မနေ့ကဆိုရင်လည်းပဲ ဒါ ဗဟန်းက မြို့မရဲစခန်းကို၊ ရန်ကုန်က ဗဟန်းမြို့က မြို့မရဲစခန်းကို ဖောက်ခွဲလိုက်တယ်။ ဆိုတော့ ဒီကနေ့မှာဆိုရင်လည်းပဲ ထူးထူးခြားခြားနော် တောင်ဥက္ကလာပမြို့နယ် အမှတ် 10 ရပ်ကွက် အုပ်ချုပ်ရေးမှူးရုံးမှာနော် ရဲနဲ့ ပျူစောထီးများ ကင်းလှည့်ရန် ပြင်ဆင်နေတဲ့အချိန်မှာပဲ ဖောက်ခွဲတိုက်ခိုက်လိုက်ကြောင်းနော် များစွာ သေဆုံးသွားတဲ့အကြောင်းကို ကြားရတယ်။ အဲ့ဒီဖြစ်စဉ်ကတော့ မနေ့က စက်တင်ဘာလ 30 ရက်နေ့နော် ည 9 နာရီ 45 မိနစ်မှာ ဖြစ်သွားခဲ့တာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ထပ်မံပြီးတော့ Tu laitak pen kumpi a kici tua hih Min Aung Hlaing te phuai maw, galkapte phuai in ah bang gel hiam cih leh, December kha ni 28 ni panin ah me khia ding, kiteelna om ding. Tua kiteelna gualzawhna a ngah party ahi zongin, mimal ahi zongin ah tua peuhpeuh tungah thuneihna khempeuh, Kawlgam i thuneihna khempeuh ka ap siang sitset ding uh hi, Ci mai ni maw. Tua dan in amau kamciam pia uh ahi ve. Ahi hang a, amah i bangci dia a thukimpih lo thautawi kipawlna tampi tak om ci ni, tua ciang a thukimpih pian veve zong hon khat om. Ina, ahi hang a tua kiteelna pen hong gel uh tak ciang a bang om hiam cih leh, bom puak cih khawng, kikamna cih khawng, thau ging cih khawng hong tam ahi ve. Tua hi tak ciang a hih kiteelna pen phinmiauh ci diam aw, hong senpi ci leng la ei pau hi lian kei ina, hoih taka kiteelna a kizawh theihna ding a, i pinu Daw Aung San Suu Kyi zong khah lel leng, tua hi leh hih kiteelna pen hong lungkimpih theih nak lel ding leh, i pinu tawh zong pangkhawm a, semkhawm ina, amah in zong kuang lui lel leh, a phamawhna om lo ding hi cih muhna zong nei zong hi kha thei maw. Te kiteel hun pen nai mahmah ta ina, ahi hang a tua sung ina, tu kha bei ma deuh khawng ina bang gentehna ina, thung pan ina suaktasak lian mawk le bel. Tua hi leh November kha sung kha khat sung pen hun nei ding ina, December kha zong kha tawp a kiteel ding hi pan ahi ciang maw. Tua sung pen hun nei ding ina online pan tia hawi zong ina, gam pen themcik khat a kawng pen i khuadak dan pen kilaih zo ding hi cih pen muhna zong a neih man uh zong hi kha ding hi cih khat maw, upmawh huai sa ing e ken maw. Aw le Kawlpau ina a genna uh themcik khat ngaisuk kik pak lai ni maw. ပြီးတော့လည်း ကျွန်တော်တို့ ဒီကနေ့ ကြားတာလေ။ ဒါ မနေ့ညကပဲနော်၊ သူတို့က စစ်ဆင်ရေးကို နှစ်ခုလုပ်လိုက်တာ။ မနေ့ည 10 နာရီ 50 ဝန်းကျင်မှာ ဒါ မြောက်ဥက္ကလာပမြို့နယ် ရွှေပေါက္ကန်မြို့သစ် 22 ရပ်ကွက် အုပ်ချုပ်ရေးမှူးရုံးကို တော်လှန်ရေးရဲဘော်များက ပြင်းအားမြင့် မိုင်းတစ်လုံးနဲ့ လက်ပစ်ဗုံးနှစ်လုံးနဲ့ တိုက်ခိုက်လိုက်ကြောင်း ကြားသိရတယ်။ ဆိုတော့ သေဆုံးတဲ့သူလည်း အများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ သူတို့တွေ အခုလိုမျိုး ဖောက်ခွဲရတဲ့အကြောင်းရင်းကို ကြေညာလိုက်တဲ့အခါမှာ ပြည်သူတွေကို လုံးဝ အံ့ဩသွားစေတယ်ပေါ့နော်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ အဲ့ဒီနော်၊ အဲ့ဒီ အုပ်ချုပ်ရေးမှူးရုံးတွေက တကယ်တကယ်ကိုမှ ဘယ်လိုပြောရမလဲ၊ ရွေးကောက်ပွဲအတွက် ပြင်ဆင်နေတဲ့နော်၊ ဒါ လုပ်ရပ်မျိုးတွေနော်၊ ဒါ ဘယ်လိုပြောရမလဲ၊ မဲဆွယ်မှုတွေ များစွာနော်၊ ကျွန်တော်တို့ မဲထည့်ဖို့အတွက် လုပ်ဆောင်မှုတွေနော်၊ မျိုးမျိုး တွန်းအားပေးမှုတွေ လုပ်နေကြတော့ အခုလိုမျိုး ဖောက်ခွဲလိုက်တာဖြစ်ကြောင်း ကြေညာထားတယ်နော်။ ပိုမိုပြီးတော့ စစ်ကောင်စီသာ ပြည်သူတွေ ဆန္ဒမပါတဲ့ ရွေးကောက်ပွဲကို ဆက်လက်ကျင်းပမယ်ဆိုရင် 12 လပိုင်းမှာ ပိုဆိုးမယ်။ ဗုံးဖောက်ခွဲမှုတွေကနော်၊ မဲရုံတွေကို ဗုံးဖောက်ခွဲမှုတွေက အလုအယက်ကို ဖြစ်မယ်လို့ အတိအလင်းကို ကြေညာထားတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာပြည်ကတော့ အထူးသဖြင့်နော်၊ ရန်ကုန်မြို့ကတော့ တော်တော်လေးကို ပေါက်ကွဲမယ့် အနေအထားမှာ ရှိတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ စစ်ကောင်စီအနေနဲ့နော်၊ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်ကို လွှတ်ပေးမယ်ဆိုတာကလည်း ကျွန်တော်တို့ တွေးကြည့်ရင် ဆက်စပ်မှုတွေ ရှိနေတာကိုလည်း တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်။ ဒါလည်း မဖြစ်နိုင်ဘူးလို့ မပြောနိုင်ဘူး။ ဆိုတော့ အမေစုကို ကျန်းမာဖို့ မျှော်လင့်တယ်။ တနေ့ကလည်းနော်၊ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည် အိပ်မက်ထဲမှာ ရဲဘော်တွေကို၊ ပြည်သူတွေကို ခဏခဏ အိပ်မက်ပေးနေတော့ အမေစု ဘာများဖြစ်သွားပြီလဲလို့ တနိုင်ငံလုံးက စိတ်ပူနေကြတဲ့အချိန်မှာ အခုလိုမျိုး ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည် ပြန်လွှတ်မယ်ဆိုတော့ပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်က ကျွန်တော်တို့ကို လုပ်ပေးဖို့အတွက် ဘာမှမမျှော်လင့်တော့ဘူး။ သူ့ဘဝရဲ့ နောက်ဆုံးအချိန်တွေကို ကောင်းမွန်မွန် ဖြတ်သန်းနိုင်ဖို့ မျှော်လင့်တယ်နော်။ ကောင်းမွန်ဖြတ်သန်းနိုင်ပါစေ။ လွတ်မြောက်ပါစေဗျာ။ Aw le, hih i gen tawh kisai in ah thutak maw, thutak lo cih zong tel mun om tung teng lo. Mi khatpeuh in ah ama ut thu a gelh mai maw cih zong hi thei maw. In ah en zong i tensawn sam hang in ah man limlim hi cihna tawh a kitensawn hi lo hi cih zong a thakin hong gen nuam ing in ah, zong man thei man lo thei takteh a tel zaw thei zaw thukan zaw zong hih video a ente sung pan om ding i hih man in ah tua tawh kizui in ah no i muhdan comment ah hong gelh un la maw. Kikumsuk khawm hithiat ni maw. In ah bangbang ahi zong in ah, nang i muhna ah ci pak ni. Tua dan in hong suakta taktak leh hoih zo ding a um na hiam? I Kawlgam pen kikhel tuam in um na hiam? Ahih kei leh kilamdang tuan kenteh ci na hiam tua zong maw? Tua ciangin ah a zenzen in ah i pinu pen hong suakta hen la hi leh, tua ama hong suahtakna huhau hangin ah amah bel i theihsa mah bangin ah kidona pen aman deih ngiat lo. Sabuai tung pana kilemna ngiat mah ama deih ahih ciangin ama i policy ci ni, ama i kalsuanpihsa pen i theihsa vive hi. Tua ciang aman tu-in ah tua kido thautawi tuamtuamte ci ni maw, galkap Min Aung Hlaing te lam, SAC te lam le NUG lam le mualtung mite thautawite kikapna, PDF tuamtuamte kikapna pen khawl un, sabuai tung panin ah kilemna bawl ding hi hang, hong ci henla hong tangko bang hi zenzen leh, i gambup in ah ama thu a zui pah diamdiam zo diam? Ahih kei leh a zui kei diam? Kiteelna bang SAC ten bawl ahih takteh ama bawl limlim tun ki-ut khol lo ahi ve. A hiang i pinu in ah kibawl, kiteelna pen tuh ding hi hang, lotdaw sung pan a sung panin ah upadi laih ding hi hang, ci henla deihtakin thu hong gen leh thautawi tampi takin bel le netkhia ding cih pen upmawh huai. A hiang a vekin a khia zo diam, tua i buaina a veng zo diam cih khat maw, nang i ngaihsutna comment ah hong gelh aw leh kimu kik ni.